Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, silaturahim lagi, bermuhajah lagi, bertatap wajah lagi di channel YouTube Bang Arman ASM. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia ini Abang ingin memberikan suatu cara membuat obat batuk ala tradisional, ya. Sebelumnya salam hormat, salam santun kepada guru-guru abang yang masih ada maupun yang sudah tidak ada. Semoga guru-guru abang selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, abang mengucapkan terima kasih banyak. Abang sampai detik ini selain ridho Allah dan ridho orang tua abang dan berkah guru-guru abang yang selalu membimbing abang, yang selalu memberikan pelajaran kepada abang pribadi, dan sampai detik ini abang masih banyak belajar. Selawat serta salam kita junjungkan kepada Nabi kita Muhammad SAW beserta sahabat dan keluarganya. Semoga kita semua ya di hari hayat, di hari akhir mendapat syafaatnya Nabi Muhammad SAW. Apa itu syafaat? Yaitu selawat. Ya. Jadi pesan dari abang, jangan pernah meninggalkan selawat sesibuk apapun. Karena dengan selawat, selain bentuk cinta kita kepada Nabi Muhammad, agar kita bahagia, selamat dunia maupun akhirat, dan insya Allah dengan wasilah selawat, insya Allah hajat kita dijabah, hajat kita dikabul. Dan salam hormat untuk para sahabat abang, saudara-saudara abang dari Sabang sampai Merauke, dari luar negeri maupun dalam negeri. Abang doakan yang sudah mendukung channel YouTube Bang Arman ASM, hajatnya dijabah, hajatnya dikabul. Yang sudah subscribe, like, dan komen YouTube abang doakan pulsa kotanya digantikan Allah Subhanahu wa taala berlipat-lipat ganda. Amin. Langsung aja, abang ingin memberikan suatu cara membuat obat batuk ala tradisional. Jadi cara membuat obat batuk ala tradisional, ya, ini bahan-bahannya cukup mudah didapat atau dicari atau dibeli. Dan untuk masa pemakaiannya ini juga bisa sampai cukup lumayan, 3 bulan, ya. 3 bulan kita bisa simpan di dalam lemari es atau kulkas. Pertama, kita menggunakan jahe, ya. Jahe itu yang pertama bahannya untuk cara, ya kan, membuat obat batuk ala tradisional. Bahannya mudah didapat. Yang pertama jahe, kita iris-iris jahe, ya, kita potong-potong, ya, kita iris-iris atau kita potong-potong jahe, lalu dicuci, ya, lalu kita taruh di suatu wadah, ya, tempat, ya, seperti toples atau apapun yang bisa disimpan di lemari es wadahnya. Kedua, kita menggunakan yang namanya lemon, ya, lemon juga dipotong-potong. Lemon itu diiris-iris, ya, dulu kita gosok dulu atau kita campurkan di atas kulit lemon itu dengan soda kue. Misalkan ini lemon, ya, ini lemon. Tangan kita ini kita kita taruh dulu atau kita gunakan soda kue. Lalu lemonnya kita oles-oles dulu kulitnya biar tidak pahit. Lalu baru kita cuci ke dalam air, ya. Begitu kita sudah cuci, lalu kita taruh lemon tersebut, kita potong-potong atau kita iris-iris kecil-kecil, ya. Baru kita taruh di atas jahe. Jadi jahe dulu yang sudah dipotong-potong, yang sudah dicuci, lalu lemon. Tetapi lemonnya sebelum dipotong-potong, sebelum dicuci, kita menggunakan yang namanya seperti soda kue, biar kulitnya itu tidak pahit saat kita minum, ya. Gitu. Karena nanti kalau sudah jadi, ini bisa kita jahe ini dan lemon ini bisa kita makan, ya. Seperti itu. Nah, jadi biar nggak pahit, kita kasih soda kue. Lalu sudah kita taruh di wadah jahe yang sudah kita potong-potong, yang sudah kita cuci, yang sudah kita bersihkan. Lalu kita taruh lemon. Tapi lemon tersebut sudah kita bersihkan, sudah kita cuci dengan air. Tapi sebelum dicuci dengan air dan dipotong-potong, kita menggunakan soda kue agar ya kulitnya tidak pahit. Ya, saat pertama abang ulang kembali, ya, cara membuat, ya, obat batuk tradisional. Bahannya yang pertama kita menggunakan jahe,
kita cuci, kita potong kecil-kecil, lalu kita taruh di wadah. Ya, wadahnya apa aja, mangkok, piring, atau tupperware. Ya, jahe ini kita sudah potong-potong. Kedua, kita menggunakan lemon. Ya, tetapi sebelum kita cuci, kita potong kecil-kecil lemon di atas jahe ini, kita kasihkan soda kue agar kulitnya tidak pahit. Ya, sudah kita kasih soda kue, ya, kasih soda kue biar kulitnya tidak pahit. Lalu kita cuci lemon tersebut, lalu kita potong kecil-kecil, kita taruh di atas jahe. Ya, jadi jahe, lemon yang sudah dibersihkan, lalu jahe lagi, yang ya ketiga kita taruh madu, ya, sampai kerendam, yaitu jahe dan lemon tersebut. Ya, lalu kita taruh di dalam lemari es. Ya, kita bisa gunakan kapanpun. Ya, ini kapasitasnya bisa sampai 2-3 bulan. Tapi selain diminum, ya, bisa juga jahe yang sudah dicampur dengan madu dan lemon bisa kita makan. Ya. Nah, jadi kalau saat menggunakan minumnya kapan? Itu biasanya umumnya sesudah makan. Ya, sesudah makan, tapi ada amalannya. Kalau bisa sebelum kita minum, bacalah. Ya, bacalah Bismillahirrahmanirrahim 3 kali tahan nafas. Ya, contohnya misalkan media obat batuk tradisional, ya, yang kita sudah buat dengan cara herbal, ya, jahe, lemon maupun madu. Begitu sudah jadi, kita sambung, sudah jadi satu, mereka di wadah, baru kita membaca, atas izinmu ya Allah, semoga batuk saya ini hilang. Ya, dengan media seperti lemon, ya, jahe dan madu. Baca Bismillahirrahmanirrahim, ya, 3 kali tahan nafas, ditiup, lalu diminumkan atau dimakan. Jadi itu cara minumnya. Jadi sekali lagi, ini edukasi, ini sekedar tontonan. Mau yang melakukan silakan, yang tidak melakukan tidak apa-apa. Ini sekedar edukasi, semoga bermanfaat. Jadi abang ulang kembali, sebelum kita menggunakan, kita tutup rapat-rapat, ya. Obat tradisional batuk ini yang dimana sudah bercampur medianya itu jahe, madu dan lemon, kita tutup agar tidak kena kembang es atau tetesan air di dalam lemari es atau kulkas. Ini bisa pakai 3 bulan. Ya, jangan lupa, sekali lagi, cara ini yang abang dapat dari guru abang juga. Ya, ada 3 medianya. Ya, yang pertama membuat obat batuk tradisional. Caranya membuatnya, medianya itu yang pertama jahe, sudah kita potong-potong kecil-kecil, kita taruh di media atau tempat atau wadah, ya, seperti tupperware, ya sahabat abang, seperti tupperware, mangkok dan yang lain-lain. Lalu habis jahe di atasnya, ini media nih, contohnya nih, ini wadah. Kita taruh jahe yang sudah kita cuci, kita potong kecil-kecil, lalu kita menggunakan lemon. Tapi agar tidak pahit lemonnya kita kasih kulitnya itu pakai soda kue biar tidak pahit. Nah, begitu kita sudah kasih soda kue, lemonnya itu kita potong kecil-kecil, kita cuci, lalu ditaruh di atas jahe. Habis jahe, lemon yang sudah dipotong-potong, lalu kasih jahe lagi, yang terakhir medianya madu. Sampai kerendam. Ya, sampai kerendam jahe dan lemon tersebut dengan madu. Ya, lalu ditutup rapat, taruh di lemari es. Ya, kalau kita mau menggunakan tinggal dibuka. Cara minumnya pagi dan sore. Sebelum minum, membacalah Bismillahirrahmanirrahim 3 kali, lalu membaca selawat Nabi 3 kali. Ya, itu saja. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya abang dibukakan pintu maaf. Apabila ada salah kata, ucapan lisan dan sikap. Coba lakukan dan kita buat sendiri. Ya, semoga apa yang kita buat, obat batuk, cara membuat obat batuk tradisional bermanfaat buat keluarga kita semua. Ya, itu saja. Akhirul kalam, barakallahu fiik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.